次、22番いきます。Number 22. Have you looked over the expense reports I gave you? はい。これは Have you? そう。Have you? Have you のじゃあ後ろはもう一回いきますね。A. Have you looked over the expense reports I gave you? Have you? じゃあもう一度いきますね。Have you looked over the expense reports I gave you? Have you? そう。Have you looked over? ですね。Have you looked over? Look over でこれで、ざーっと目を通すところです。そう。Have you looked over? ざーっと目を通しましたかですね。で何を Have you looked over の後ろが expenses そうですね。expense でこれはexpense reports って、言ってますけどね。これは経費の報告書ですね。それをざーっと目を通しましたか、聞いてます。じゃあこれに対して、じゃあ流れを追って A、B、C いきましょうか。A. It isn't very expensive. はい、これは It isn't そう very expensive そうするとこれは意味はそんな高くはないですね。そうするとこれ先ほどの、報告書ざーっと目を通しましたかでそれはそんなに高くない意味つながらないですね。じゃあ無視しましょう。B. In a scientific journal. はい。in a じゃあもう一度いきますね。C. B. In a scientific journal. in a scientific journal ですね。scientific journal とこれは scientific 科学ですね。journal ってこれはもう雑誌ですね。ですから scientific journal ちょっとこれは、雑誌の中にあります。これ全然意味違いますね。じゃあ今度は C ですか、この残りは。C. I'll get to it this afternoon. はい。I'll get じゃあその後ろ。C. I'll get to it this afternoon. はい。I'll get to it this afternoon と言いますね。I'll get to it this afternoon. get to ですね。get to 何々で、何取り掛かるという意味です。ちょっとこれ、get to ですね。get to 何々で、何々に、取り掛かるという意味です、これ。だから、I'll get to it this afternoon なので、私は、今日の午後、それに取り掛かりますと。こんなふうに言ってます。そうすると、これが、流れとして正解になるということですね。